Nyob zoo yom, ntawm no rov qab los qhia txog ib co tshuaj thiab. Cov tshuaj no mas leej twg tsis paub ces noj noj plab nruj nreem xwb los yeej tsis paub na. Ho cov paub ces lawv muab los siv ua tshuaj, tab sis nws yog ib yam tshuaj zoo zoo rau tib neeg phab vog na. Nyob nyob koj sab tes sab taw cia li o wb wb phab vog zom zaws na yom, ces koj muab cov tshuaj no coj los rhaub haus kiag xwb ces koj cia noj cov tshuaj ntawd thiab haus kiag xwb ces ua rau yus, thov txim hais lus tsis tshua zoo mloog yom, ces ua rau yus tso tso zis ces zis tawm tas li xwb ces yus cia li cov phab vog ntawd cia li nqig tas na. Ces nws tsis yog tshuaj deb deb thiab na, nyob ze ze xwb na. Lub npe hu ua lauj vag no tab sis kuv hnov kuv pog lawv muab hu qua luag no, ib co muab hu qua luag ib co hu lauj vag. Ces cia li muab coj los rhaub haus, rhaub tsuag tsuag xwb, rhaub tsuag tsuag ces cia li haus thiab noj cov kav ntawd xwb ces ua rau yus mas thov txim yom, hais tsis zoo no, cia li lav lav zis mas zis mas dim cuag tsi xwb na, tab sis mas tso zis tas ntawd ces yus tej nqaij ntawd ces cia li nqig tas li, tsis phab vog li qub li ntawd li na. Ces yog ib yam tshuaj zoo zoo kawg. Muaj ib co kwv tij na yom, lawv mus nyob rau nkuaj, muaj ib co lwb tho nkuaj na ces ua tsi ne, lawv cia muab khoom txwv tag tsis pub lawv ua dab tsi muag li ces ntawd mas lawv hiab phaj tsum muag xwb tab sis tau tau nqi kawg thiab phaj tsum na. Rooj mab ntawd ces cov neeg ces tsis muaj nyiaj yuav noj ces tsuas nqa tib co mov tuaj noj xwb ces cia li phab vog zom zaws mas tes taw mas o wb wb mus tsis tau qhov twg li ces thiaj qhia tias nej mus de cov, kom cov sab nraud mus de lauj vag tuaj muag no ces de lauj vag tuaj muag ces lawv cia li lav zis cuag tsi xwb ces ua ces cia li zoo tas li a. Ces lawv tias ua cas koj yog ib tug hluas hluas xwb cas koj paub tshuaj luaj li qhia peb dim kev tuag tag li na no. Kuv tias kuv yeej tsis paub npaum twg thiab tab sis mas yus tsuas hnov yus pog lawv siv siv li ntawd ces lawv qhia yus ces yus cia li siv raws li ntawd xwb yom. Ces ua tsaug ntau rau sawv daws tiv tam na. Cov lauj vag no ces zoo phab vog tshaj plaws li os. Yus tsis paub mas muag tom teb tab laj mas cov niag lauj vag xyov puas qab coj mus hlab noj tab sis mas tiag tiag mas koj yuav cov nyoos nyoos los koj muab rhaub ua kua zaub tsuag haus no na ces zoo tshaj plaws li. Lauj vag yog ib co tshuaj zoo phab vog yom. Ces tsis paub hais thiab ces tsuas lam hais li no tawm rau.